naipaidam, apam matag. Nagsaran ti Paktorya pagtrabtrabahwak, bakit? Isu ang kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga rodan lakay? Imbag ano at damasarakam ad agos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ije ilimi. Ije kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Ay, huwag nga rod. Sapay la ko mga rod bakat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manen asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kuananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayo mo ti pagadalan. Nagnaakpay. Daytakat ti jak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan topay makitam. Apay nga taka na yun napagungtanak ni nanang. Katpud no magtibagpagak. Anya pa'y latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatam to'y adim ta adda papanak. Darasam! Uwan nanang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo mo dito ili tayo, nanang? No lakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadal mi? Adamat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay, tas asidik ti pagadalan ngam dito'y, nanang. Dito'y, adayo ti pagnaan amapan iji pagadalan. At tagayang plano yo amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Ken asidag ti pagadalan dagiti ubing. Ay na maikawa kamin to kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubing no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu ah. Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yo. Un tatang, para luto, aglaba ken aginaw matan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din no mapan kayo amin. Nadamag kumat apumanaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tasurutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya ti agbati. Nangag ko ti saritaan dananang mo kan nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Pudno ka di dahi taanang ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya ti agbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di day tanto ti bagam ka ni nanang mo, tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Di nak nga takay kayat. Apay nanang, ibati dak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka. Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Wano ni ading ko ti ibati yo. Apay asikat ag desisyon. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat ati kayat mo? Diyak kaya tagbati, nanang.
Sumurot ako, mamat. Adu tayo unay, kat kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingkaki di agluton, no di mo kayat ti makaraman. Oh, apay ngagsangsangit ka maglutluto. Kayat mo ka di ti agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kaya ta. May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Jakmat kayat ti agbati, manang. Ngam sana kayat ni nanang nga sumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mun Sumurot kan tumatla siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, naipapilit mo ti kayat mo. Nagbayagmat nga unayan ti makatawan. Sakbaya sumurotak. So, sige ano saklatan? Tapno di nakagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpet ka dito yan. Ang mga nuinton awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawan daklang arudan. Kastoy pa lang ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka ditin sorokan ka, Nagalas ti ugalim. Kay kayat yung iti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gapot na siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anyang ay kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti daduma akargami. Tasaan mi amaawit. Apay ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo nga min ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siled mi. Jay baby lang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiayayam iti volleyball. No agmay-may sakalaang ditoy, ad-ad nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay-ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bunkhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo, tapno may mayat. Wensa na kay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may sa ti banyo tayo kat nagadu tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun bigata. Intayo man kindi kitaan ti bakante alote, iti asidig ti kalsada. May mayat sa ngagpaiso na kay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana bale, adumati kayo iti masakupan ni tatang ko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ana, intayo amin kadagiti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti basit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi, tapno madalusan to'y lote. Mayat nga paiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naek, amapan iti trabaho. Hoy! Sana mabalingag-balay kayo kita. Saan nyo ako kuha na ita? Hindi kukuha yun, timagbalayan nyo. Adayo ngamin ije masakupan mi. Palubusan na kami kuman. Sana mabalik? Alangarod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy.
tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Ada yung ngarod ko na ni tatang ko. Jak amo ko ni tatang Isu ti kasaritam, sana siyak. Agbalay kami laang mat ijay. Saan mi mat atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpaiso nga alaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Oh, kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kung nangamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramiden mi. Saan ka no mat a konkreto? Uray pay. Kasano nga no agbalayan dagiti kakabsat ko. Ikatanyo ka di ti kalapaw yo. Baroka, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito faktorya? Wan tata, idi nang lukat dito yung apaktorya, at daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. Saan maya tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog, tas ang sangaili akla dito eh. Uray sa nga ili ka. Tasan ka matabarumbado. Akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam baroka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan lagi ti ginatgatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan nak ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, wan barong. Nadagsan taad ngamin bagas. Siya kun ti mga wit iti bagas. Taas sidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barong. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Agtrab-trabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man baro. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da, ti agtrab-trabaho. Kasta ka din, nana. O sige, tapag katakunday tabagas aginatang yo. Saan ka di asa nga ili ka ditoy? Si Kakumboy? Sa nga iliak, ngam sa anak akumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan dagiti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan, ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo, ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak pa'y ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulod nak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Saan kami mat nga imot nana? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Mapay nga ta. Ako na nga imot ti pulimi. Apay ana pa ulimag ka. Nautob mo ka di apod no timbaga. Jak amo ti ibagbagayo, nana. Sige, aglisi ka nga rod di tadanan, tamag na ni manong mo anakawit iti bagas. Di mo ibaga ako kwayo manan ti dalan. Jemot na singpot abaro tinang itulod kan ka bakit? Tinangtanam ka di? Saan lakay? Disnudo mat anang itulod kanya. Nakitkita nak siguro dito'y bank house. Talagaan na singpot day abaro bakit? Nagagat ije pagtrab-trabahuan mi. Kaya't mo asawan, amamom day di abaro? Kanayon ko ang makita ije faktorya. Saan amatag tagari? Nagagat. Nasingpot nga rod at talaga no kasta. Intulod nakpay nga rod. Hun nga rod bakit? Manmanon tikas diya nga agtutubo. Pudnot ako namlakay. Nasabat mi ni Jared aputot din ang iparit nga agbalay tayo iti solar na. Kat inumsi nakit din ni Roger.
Di lang nagbainan day diyang ubing. Inumsina ti may sa abaro. Masurunak kadagi di apuli. Paidam da. Ay, bakit? Nadamag mo ka din. Natay kano iti aksidente ti kaanakam iti lugaryo. Ano? Sino ang kaanak ka? Jay driver nga anak ni manang mo. Naidumpar kano tilugan nga iman maneho na. Tanag maneho, anaberta. Anya? Ay unay matan ti gasgasan ti kaanak ka. Ubing pailaang am natayan. Lakay, inak nga rod ijay lugar mi, inak mat kitaan ti kaanak ka. Ay katun Kaasimat na bayaw kan abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anak da. Mapanak inton bigat. Agsubli ak to kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Noawan ko matrabaho ka. Mapanak mat. Kasano nga'y dagiti ubing. Nudwata mapan. Siyaklatan ti mapan lakay. Narigat mat no panawam dagiti uping. Nang runa kat babasit dapay. Awan ti kadwada lakay. Saan ka siguron analiday itanya? Ta nakita mo ni nanang mo, Lovelyn. Kasano ko matipan nakakita? Kadyak pa'y matnapan ijay lugar da tatang ko. Anya? Kayak mo asawan? Saan nga imay ni nanang mo diti balayo? Nakitak mo't ijay natayan. Naramanak pa'y nga rudjay tinapay nga insangput na. Anya? May iliwak kadakwada. Itatas imangpet. Di pa'y nagpakita kanya. Nagdiretso gayam ijay natayan. Gapo nga tatadadalolom kan lolam ijay. Di dakintugot ijay natayan. Tasyak tinagbati nga agpakan ka dagiti baboy. Aso, manok kan pato. Kayat mo ka di tamapanta ijay natayan? Bambantayak pa'y matilot-lutok a binugbog akanan ti baboy. No panawak, amangan no makapuurak. Kaasi ka mat. Di ka pa'y makapanaw iti balayo. Amom, ijay balay mi. Ninanang ko ti aking trabaho kadagita. Di na kumaayayan, Cora. Ngad-adda makariknak itiliday. Kaano nga ta mariknak ti pamatagda kanya. Patpat ganda ka mat siguro. Naira na lang adina nasangot ti may diti balayo. Ta ijay natayan tinapanan na. Siguro maladingit anak laang. Tapirmi nga iliw ko kadakwada. Adadamat gayam iti asidag. Di daman lang nagpakita kanya. Apay analiday ka, apok. Umadan iti bakasyon iti pagadalan, lolo. Mabaling ka di amapantaag pasyar iti ayan dagiti kakabsat ko? Ay, sige inton makaurno nga kiti pagpliti ta. Pasyar taman nga, miso iti lugar da hatang mo. Sige, lolo. Agat-gatang ni nanasyon iti ledangan kan ledag. Inak to agala. Tailakok kan kwa na. Tap nga damat pagplete. Sige, apok. No nagaget kalakit di amapan hagala. Makaurnong ka iti kwartam. Lolo. Awisak ni Cora. Tap no adda kadwak amapan ijay taltalon. Mala, makaammo ka, apok. Imbag ka na sabat ka, Cora. Oh, awisan ka kuma. Tama pantaagala iti bisukol kan ledangan. Ilako ta kan ni nanasyon. Ay, wan ngagpayson niya. Aglaklako ngagpayson ni nanasyon iti kabisera. Kayat na nga ta? No, ado ti maalata? Kayat na siguro, Takanayon mat nga agpakabisera. Agurno ngak ngamin iti pagpletek. Tamapan kami ko maagpasyar ka ni lolo ijay lugar da tatang. Agpasyar? Kayat mo asawan? Agsubli ka matlaang dito'y inton pa nagsasarap? No mabalin, ijayak ko man.
Mailiwak ngamin at talaga kadagiti dadakkel ko, kasamutin kadagiti kakabsat ko. Sa bagay, no siyak mo ti bati da, mailiwak mo't amangan no maamon ni lolom nga da planom asan nga agsubli. Amangan no di nakan kuyogan amapan ijay. Di mo ngamin ibakbaga. Pangaasim, Coral. Lolo, umanay mat siguron tinaurnong ko. Intan ijay lugar da tatang. Nga mabiit tala ang ijay aapok. Masapol nga agsubli ta dagos. Tado ti ubrak di taoy. Wan ko naklat. Ngam inton adda kami ijay. Agyan ako na ijay. Jakon kaya tagsupli ditoy. Apay na pauli magkaapok. Wan lolo. Uray mabiit talaang. Hanggang inton adda ako na ijay. Saan ako nga agsubli? As-asidag ti pagadalan ijay ngam ditoy. Nagadayo ang pagnaan. Mala, agrubat ka nga rudain. Nga basit lang nga badom ti awit ma. Tagsubli tamot la dagos. Wan lolo. Hangam, inalak ti saan pa'y analabaan. Talaba akon ijay, lolo. Manang, nagbasit mattanday ti asilid. Kunak ano ijay balay da lolo ti paggigyanan nyo. Adayo ngamin di balay ni lolo ditoy. Adayo ti pagnaan ni tatang agtrabaho iti bigat kan malam. Iso adi ti ibang house da ti pagnanaadan min. Nagbasit asilid. Nagrotap ti katre. Umuli ka pa'y. Ay, si Kalagli. Anya tikat katawaam, ha? Ha? Ay, pasensya ka nanang. Naragsakak lang amin. Diyak matan nalapdan tinagkatawa. In kayokit di sumakdo, tawan danom. Wan nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige, intayon. Da kami tim mo na dito'y pagsakduan. Naudi kayo. Iso ang maudi kayo mat. Napuno matanday taawit yo. Da kami kumamatan tani mumalaman. Nagbasit ka nagkutong ka. Ngam dakal mat day tatimbam. Uray Ay, basita, yan. tanapig sa akmat. Ay, asino kagayam? Kabsat na kakadini Mayla? Ay, nagado kayo no kasta? Apay, parikot mo ka din o ado kami? Nitatang mi atag parikot. Saan kat asika? Adayang bagak aparikot ko. Makakatawak lang amin. Nga po iti kinaaduyaw. Aglisi kagit di. Tala akong titimbak. Napunon. Alam lang Basit ako tong. Ay, anyagayam tinagan mo. Barok, nadamag ko nga agawid ka kano ije lugaryo. Wan tata, agsakit ngamin ni tatang ko. Katawan mang talon iti talon mi. Agsubliak to dito Barang alaan dakto pa dito paktorya. Ang kasanon, nudida kan alaan. Kapilitan nga gawid ako nagtalon tata. Pagmayatan na ti adda talon na. Taurayawan trabahom. Adda ti talon. Wan tata, iso na laing taguray ka pa iti sumagmamano a bulan. Sakmay nga agapit ka. Sa bagay, ang imbag ti adda ngam ti awan. Nataltalgad ti adda talon na ngam ti awan. Wan matkit diya tata. Into nagsweldo tayo. Agawid akon, tayo nakagtalon tata. Manang, asino ka di dyan naglastog a lalaki di pagsakduan ti danom? Anya ti langana? Iladawan mo man? Diyak kursunada ti panagsasauna. Natayag. Kasla nagmursang. Ha? Kumanatawa pa'y. Imbaga nakit din ako tong kan basita ka no. Siguro. Ni Jared. Nagan na langan kat Jack magustuhan.
Amang ano italaang dayta agoram ken kuana. Amang ano inton masakbayan ket sabalin. Saan mo to nakagura? Kasano ko maasabalin to? Basta kagurat. Gaputa ibagbaga na ako tong kan basita. Ubing ka pa'y mat. Dumakal kan to Samangan ka ngamin iti ado tapno lumukmag ka. Nagkutong kamot ngamin. Pangaasim mo tanatatang. Diyak kayo tagsubli jay lugar dananang. Kanayo na kamaililiw kada kayo. Kanayo na ngagsangsangit no agmay-may saak. Dayta at ibagam ka ni nanang mo. Pangaasim mo tanatatang. Da kayon timang ibaga. No siyak timang ibaga. Sigurado adi nakpatgan. Ibaganan to nga iso kano ti masurot. Saan ka ta siyak? Ibaganan tumanan. Nga awan ti katulungan dalulo ijay. Kayat mo ka di dito. Uwan tatang. Diyak kayatan ti maisinang kada kayo. Sige, tagsarita kami ka ni nanang mo. Uwan tatang. Talaga akayat ko ditoy. Diyak kayatan ti mayadayo kada kayo. Ken maysa. Nagadayo ti pagadalan iti ayan dananang. Nagadayo ti pagnaan. Apay nga adda ka dito yung nagti-classroom. Sika, basit kan kutong. Ay, ingka ijay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kanya? Katuan mat. Basit kan kutong ka. Uray basit ka kuma. No napintas ka. Hangam saan mat. Apay, anya ti panagkitkitam di tabagim? Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis? May sa Adon. Anya Adon? Duldog ata iso? Di kan sapay agdigdigos? Ha? Kanayon anamurseng ka? Anya? Sikakit di Pangit. Anya tinagan mo? Si kalaang tinangibaga apangita. Si kakit ni laad ka. Anya? Kanayon kayo kanong agsubang ka ni Jared iti pagadalan nyo. Kasano, naglastugmat ngamin, manang. Kunamlan asino naggwapo. Amom ka di? Ni tatang natin nang iparit iti pagbalayan tayo kuma. Ay, isugayam ti ibagbagan ni ading apaidam da kano. Amom ka di? Nabainan ni tatang iti daydi agondaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta ka di, manang? Nagkita kami. Pabainak man matdayja at Jared. Ibalas ko ti panang pabainda ka ni tatang. Iso akagura ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpat ni tatang, pinabainan dakit din. Nagkita kami. Pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalas ko ti panang pabainda ka ni tatang. Sana kayat ni tatang ti kasta. Di na kayat amakiap-apa tayo. Sa anak mo't amakiapa, manang. Pabainak laeng. Oray Sige ka. Amang ano pagsublin na kanina ng ijay lugar da no kastam. Wan ngagpaiso. Narigatan. Iso adi ka makiap-apawan. Bayam latta, no adamang sutilkan ka ditoy. Dida kalaki didangran, bayamon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatidjuram. Siguro, white and sisit. Inton madanon ti graduation, agdigos kamat, takanayon ka anamurang, Nya, si kaalaan, Ha? kas kala duduogan akabutang na ti danom.
Ha? Siguro, pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun timbagam. Basit, pangit. Uray basita ka, tanalaingak. Sikay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Tilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam taporwakan ka iti ado atapok. Tapno kas kala nagluk mag-amanok iti katapukan. Anya? Maysa! Duamat Anya? Apay, sika lang ka muna ti agbilang. Anya? Di ta ka malangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At na siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. Noon da kumamayat kanyak dito, hindi mabalin kon ti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dangag pa'y suitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa dyan may kadwa. Nagpintas na jay. Noon ti may kadwa. Ni Lovelyn day jay. At napilpilyana day jay. Ang nagagat, Barok. Lablin gayam tinagan na. Nakitak idin day jay. Idada kayo pa lang iti bunkhouse. Saan nga minan nga iti bunkhouse ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan mi abalay. Agriring amin dagiti babalasang ko, nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Kora, idi ubing tapay, kanayon ta nga kuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnam nga agkita ta dito kabisera iti may sa restaurant. Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, wan gayam. Adda ka din nagaramkan ka? At damutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-inlabak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Saanak pa'y ana in love. Ay, wan gayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tada paktorya a pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar a naggapuan tayo idi. Awan, mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala. Tapno lang ada pagpletik idi nga umay dito tilang parikot. Kat masapul asak doon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke a pagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos. Nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo matkayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa'y ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbagam. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangalat ang arudan ititimba. Tatarman! Ada kayo ka di? Umayak man! Ay, awanda, Barok. Ada na pananda. Asino ka kade? Katrabahwak ni Tatarman ni Paktorya. Ay, kasta ka di, Barok. Ay, jak matamo no na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin, Lolo?
Di magasak laeng, tadda na panak di taas sidag. Nadamag ko dito igaan ti balay da tata Arman. Kunak no at dada. Ay, sanda mo siguro nga agbayag ijay na pananda barok. Urayam langan Agsubliak to laangan, lolo. Di magasak lang amin. Makamukha nga rod barok. Ibaga tulangan kini Arman adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmatan no asino day ta. Kasla ni Jared. Itayatan ti timbata, tapumanaw tan, friend. Ha? Agsublitan to nga umay agdigos. Unya? San abagay tinapintas abagbalasang ti sumakdo? Ha? Sika ka din dayta, Lovelyn. Ay na, nagpintas ka matan. Ay, itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangitak? Ha? Saan mat Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitis hangom. Ala, Lovelyn. Among matan ti ag sorry, Jared. Ay, nagtarmutan. Saan akas idi alam pong kan namurang? Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabit lang tasiwak. Inasiw na mo tan adi na oras. Ay, kaasi kayo mat. Babalasang kit din, anak kasusoon ititimba. Ala, intayon. Magpilit ka. Sikat yung makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared. Tikagurgura idi ni Lovelyn, idi ubing kami pay. Hi. Kanayon nakmat gamin asutilon idi. Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan ang mabalin asutilan? Tikas labituan kapintas, akaskan ka. Unay katakas labitwanan. Nalabas samot daytan. Jak kayat ti pannakisiningad ni Lovelyn iti anak day apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti lalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti muna. Isu ang masapul akasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho a tao. Ay, uray siya Jak mat kayat ama isagmak ti anak ta. Isu akasaritam ti anak ta. Sigot ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla? Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adi da agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya daw unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil ngamin idi ni Jared. Irabak na akot tong kanbasit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adong rit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan?
Apay anay bagam amanan? Idi ngamin imbati yu iti lugar tayo. Maasyanak kan kwa na. Takanayon idi nga agsangit. Tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pa'y nga rod tinaglaklako iti leddangan kan leddag. Tapno adalaang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayan. Di namot impagbagaday ta kada kami. Ti amumi, at ni Lolo tinangplete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend? Italang anakarik iti kastoy, friend. Naragsakak no makitkita. Amom, kung nanimanang mo asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo day a Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kabailam ka di asupringan dagiti dadakkel mo? Itala nga makariknak iti kastoy. Hangam, dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Hay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend? Ita ka diti kunam, apan ang itulod mo kini Cora. Wenanang, itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iji tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asikanton. Ilistam nga rod dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamutan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wenanang, o sige, ing kami nga rodan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito iti sumagmamano nga aldaw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Amang nga da makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Hinta pa ije kantin, hinta agmerienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka. Samay sa, mabiit talaang. May sa tilugan nga agyahi iti purok tayo. Amangan lumapala. Mabiit talaang, mat. Di ta ngamin makapag sa uunay ije purok tayo. Ta, kusilapan nakmot ni nanang mo. Mabit talaang nga roda. Agmerienda kan agtungtong talaang. Oh, adan ti jeep ngagbibiyahe. Ingkay sabten ni Lovelyn. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lovelyn. Na, napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunadamat, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya, napnapanandan nga eh. Sumangpet tulaang day di babae ta makita na. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya, napanandan nga eh. Ha, sumangpet tulaang day di babae ta makita na. Nanang, amangan mo to na udi, ta intulod na paymat ni Cora. Sakbayan na pa ninja tsindaan. Tigarang gandang babae. Apay anak isinarak kini Jared. Naira na siguro anak kita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang gandang. Ngam ka sano? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti jeep. Sigurado lakit di nga agungat ni nanang. Anya nga ti paglugana kitan nga agawid. Sikamat ngamin. Saan kang agsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasano ti kargag? Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang nagluga na kiti jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang.
Wan yung sigurado nga gungat dananang. Gusto na. Masaksak na anak. Namakit-kita kang adsang sangit. Oh, adda ni Lovely nanang, nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan nanang, inakpay sabtan ta da karton nga awit da. Grocery siguro dayjay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti daydi a lalaki. Apay asaan nga iti jeep tinagluganam. Iti kat motor tanaki angkas kapay ka ni Jared. Agong ungot ni nanang. Napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami lang mat ijay kantin, manang. Idi mapan kamin iti paradaan. Awan mo't kanti jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Ah. Sa dino tinaggakwam ma. Kwa, nanang. Day tati maganap mo tagaranggan dyan ka. Sorry, nanang. Jack naabutan ti jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay a lalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami iti tiyandaan. O diliniklikam ko ma, talagakit di nga inggagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay a tao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapol iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kan kwa na. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na. Kadwa na dayjay a lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta. Jaklakit di kayat day di alalaki ang para itanak ta. Anyan to ngay ti pakanakan kwa na no bilang, kat balugmat, awan trabaho na. Umayak man, tata. Si kamat gayam barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos langan. Mabit lang nga ron, tatang. Orayan tabiitan, barok. Oh, idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan da ito yung babae. Kursunadak da ito. Sige Panawan kayo pa dito sa salas. Tatang. Mabit Manong. lang, anak. Yamamu ka ni Roger. Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Roger, isumot ti anak ko. Ni Lovelyn. Ay na, may bagay lawan ay kankwa na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata. Kanayon akto nga agpasyar dito yung balayo. Adakan ka dayta, barok. No arman nakaday di abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag day jayan, ngam iti day di at Jared abalog. Lakay mo't day siya Roger, nanang. Jack lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha? Apay, anya ngay ti pakanakan ka. Jack pa'y mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawon ti agwat mingay? Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amumikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka.
Kan maysa, saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam dayjay abalog, talaksiden da kan nga anak. Lolo, ada papa ito danana Celia. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyara kin balay da, lolo. Impaw it da dayta idinagawi da. Nalpas ka din, timparamid da abalay da. Wan lolo, nalpasan. Ay, Ijay dan nga agigyan. ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawin? Ay, jak samiten masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin. Jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang ama sursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo analadaw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumat nga gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared anang remedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangyari medyo Ta iso ti makagapo. No apay a pinanawan na katijip a pagluganam ko ma. Sa bagay matkit di manang. Ay, sapay la kumangarod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Mayla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Akaasilaan, no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto ka no, tanasingpatmat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod takasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko. Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatam mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo a wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuan no saan? Agsagana kakit di, taing tagpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't napili iti isuot. Oray anya ditan. Talaga natangken ti ulong. Anya pala ti kayat yung aramidak. Agtungtung palak matitikayat yu. Oray sumkad tirik na. Sakripisyo ti kasto yung aramidak, nanang. Apay di ka makaidna bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lang. Anyang amin ayat imbagana. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasugnod la siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan. Anya nga iti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek ka no ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Hamangan no nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, lolo.
Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo ang mapanaguray iti bas a pagluganan tayo. Ay katuan na apok. Imbag lakit din tada kakadwak. Nalipata kung tidalan, wag may sa kamapan. Kini daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, lolo. Iso nga pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday jay nga apok kanyak. May kawak nga ro diti kaawan na ditoy. Mailiw met ngamin kadag iti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya man. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Ay, nalukatakon ti tawa. Psst. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumuharak na ta. Ang mga numakita nakdananang. Psst. Psst. Saan ngagsardang agpaspaswit? Psst. Ang mga numangag ni tatang. Kat iso ti rumuhara. Ang mga nuerganan na. Ay, inak papanawag. Ang ginayad aklaan. Ay, sapay la kuma. Saan ang makariing tananang? Apay nga da ka dito ay. Agawid kan ta ang mga makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, at the motor iti asidag. Oh my God, agtaraytan. Kartangam. Apay nga da ka dito ay. Agawid kan ta ang mga makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. At the motor iti asidag. Oh my God, agtaraytan. Kartangam. Diyak kayat nga ilunoddag. Maawatan na kuma. Oray makikalay sakit saan ko nga ay ayatan. Ngam, sikati ay ayatag. Ingkahan, tama nga numakita da ka. Pangaasim. Sige. Tapno di na kasaktan. Pumanawak nga ron. Ngamlaglagi pong kuma. Nga ay ayatan ka. Kasta akmat, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino di pimanaw? Apay arimor kasi kaagrang gantyang. Ni Jared, nagpinakada kami. Iti ipapanaw na. Impakuyog ko kan kuana tiragsak ko. No anyaman titden ni gasat kanyak. Iti panakiasawak to kan ni Roger. Makaamun to ditan. Sige, panawan kayo, nanang. Bakit? Nangagko tinagsaritaan yung agi na. Ay, Apay nga rod ngagsin na ay. itala ang anangag ko. Tikas di apanagsaw ti anak. Madlaw na sa gitinakam na. Talagakit di asukir nga inan. Numaminsan na. Itingiwat arumwar. Ti ikikis ti puso. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Di ta mapabasol ti anak ta. Tanasaktan. Ngam. Maawatan nanto ti amin. Intun agangay. Umadanin ti kalay sa mapok. Rumbang kumanaragsak ka. Nga maapay nga kulkulong ka dito isilid mo. Diyak namin kaya ti ipasawa na kanya, lolo. Imbaga ni Roger nga intun malpas ti kalay sami.
Agawid kami iti lugar da. May adayuak dito Isunton ti kadanak. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Kasta talaga, apo. Ngamin to nagbaybayag. Mairwam kanto. Sana balay. Takunamot ni nanang mo anasing pa ti agbalin nga asawam. Mabalin ka di anilangan manang ti ipasawa da kan kuana. Ang musika nga rudi kayat ni Roger. Itatan alpasan ti kalay sami, tatang, nanang. Agawid kamin kinilabli jay ilimi. Ijay kamin ngagnad. Ay katun barok. Asawa mo ti anak mi. Di mo ko mapasangitan ti anak ko barok. Mangnamnama kayo, tatang. Patpat unay ti anak yo. Sige, agsagana kayo na. Taipon madamdama. At danti jeep apagluganan yo. Wan tatang. Umay kayan to kumamatag pa siyar ijay. Uray da kayo mat. Kanayon kayo kumamat nga umay pumasyar. Di kagdanag, tatang. Kanayon kaminto nga umay pumasyar. Lablin bakit? Agrubatan. Ing kamin, tatang. Basit mat gayam ti balayda. Madlaw amarigrigat da matlaang. Kunaklakit din no ada mabalinda. Taday tati kanayon nga ibaga ni nanang. Oh, bakit? Apay di ka matagtagari. Di sumon tibag mo at agluto kan. Awan nga mindananang kan tatang. Mapanda siguro jay talon. Ha? Oh, sige. Agluto ako. Ay, nabannog iti biyahe. Maturog pa'y biit. Ringan nak to no nakaluto kan, ha? Sige. Taagluto ako. Oh, apa analiday ka? Anya ti pampanunutan? Mailiwak ijay balay. Mabalin ka di apo masyarta ijay. Tapay ko ma. Gastos lang data. Kantak-tak. Nagngina ti plete niya. Tapno basbasit ti mabusbos. Di uray siya klangan ti agawid. Agsubliak matladagos. Tapno, makisinara ka kini Jared, kasta ka di? Apay ko maamakisin narakakan kwan. Kat si kan ti asawa. Apay nga rod nga gragot ka amapan nga oray may maysan. Laman? Ti pamilyak ti kailiw ko. Awan sa bali. Amok pa yan. Amangan met no day dya at Jared ti kanayon mo apang panunutan. Iso amalmal day ka. Hello, manang. Imbag matay mawag ka. No, di ka pa'y umawag mo. Nakalipat kan samat kan. Adayo kami itiili. Awan pagludan ditoy. Kun may sa, awan kwartak apagload ko. Unay katawan pag-load mo. Ilakom dito cellphone mo at pag-load mo. Anya nga iti lodak. No ilakok ti cellphone ko, manang. Si Kamat. Kunaklaan. Umay kayong dainton kalaysak O sige, manang. Taibagak ka ni Roger. Barang makaumay kami. Anya? Barang makaumay? Ay, ipasigurado makaumay kayo, Lovelyn. Wen manang. Ikarigatan mi ti dumaray. Asino man ang ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ti ka di lalakim, ha? Ni manang dayjay. Mapanta kano inton kalaysada. Saan kano amabalin adita dumaray. Ay, adaman nga roden paggastusan, kan pakataktakan. Maminsan laang mat. Intamutten Kalaysa ti kabsat ko dayjay. Alangan adita mapan. Sige. Tapno di mo mat ko na. Mangiremedyo ak iti pagplete ta. Agyaman hag.
Makapasyar tamat langan iti balay. Ta, adda kayat mo makita ijay. Saan ka di? Roger, Jack ammo ti bagbagam. Nadalos ti konsensyak. Ngam, unay kamatan, takasta ti panagpampanunot mo. Anya pa'y lat kukuam. Aldawan ngam di ka pa'y nakaluto. Adda pa panakita. Nasakit ti ulog. Maulawag. Kan makapagkwarak. Ay, sapay adda pa panakita. Diyas kikititikas to'y. Sakit din ti agluto. Ay, malas abiyag. Unay matantikas tayo klase ti asawa. Inton makaluto ak. Adda pa panaka. Sumangpetak to inton malam. Ti uray saan ka sumangsangpat. Nangag mo timbaga. Apay ati ka sumungbat. Wen, nangag ko ti imbagam. Nay, nagdakalan ta tiyan mo. Ngam nakasusuon ka pala ititimba. Ay alwadam abalasang ko. Amang ano maitublak ka. Narwama ko ni ti kastoy, tata. Ay na, siyak ide. Numasikog ni bakit kao. Ay jak pagtrabahuan na itinadagsain. Makonsensyahan mo't Kabaulak pa'y mat, tata. Agam ka sa no maitublak ka. Di ba ikat matangran ka kanday ta sikog mo. Sige, tata, labsan ka pa'y. Sige. Agananat ka. Pati lakay? Gargaryam itidalan? Ha? Nagdakkel lang aruden ta tiyan mo. Makiganggantil ka pa'y lahang itilakay? Apay, di ka mabain? Nagrugit ti panagpampanunot mo. Imbes sa sublatam ti timba at sinusuon ko, ngam kastagit din ti bagbagam. Uray lakay, pagatapam. Oh, ano ti mapaspasamakin ka, ha? Aganagak sana. Anya? Di, mapantan di ospital. Adakan ka. Nubantayan naklatan nga ganat di ti balay. Sige, tayo nakibaga ka na nanang. Katuan da ka amapan di ospital. Kumusta kan, friend? Nadamag ko nga da ka dito ospital, iso nga imaya. Babae gayam ti anak mo. Agyaman tay may ka, friend. Panaganak ti anak ko iti Lovey. Ayan ti asawam. Apay nga awan dito ospital. Ti inanat imbaon na akadwa. Ngam adan sa napanan. Iti dayta na pasamak. Maawatak asaan ka napatag iti asawam. Sabali tinangkadwakan ka? Saan kat nga iso? Ay, unay mo't daytan. Ay, sorry ha. No nasair ko tiriknan, friend. Pudno mati ibagbagam. Jack pulos marik na ti pamatag na. Di na amo ti mangipatag. Tila ang bagi na tinapatag kan kwana. Uray masaktan tiriknak. Awan anyaman na kan kwana. Unay mo't lang araw dun tigas-gasat mo, friend. Ay, gayam. Saan ama ka umay ni nanang mo amang patanggad kun ka? Tanaganak mo't ni kabsat mo. Isulakit di ti patanggadan na. Saan asika? At da na kay baga kanya, kanapan ka no ni nanang mo, di takabang ibang apurok. Tagbirbirok ka no, iti agbali nakatulong ni ading mo. Adda ka din nakita na akatulong? Amok pa yan. Apay asaan nga imay dito balay. Tapno nakapaginiliw kami kuma. Mailiwak mo't kan kadakwada. Kailiw mo ida, ngam di da kamot kailiw. Iso asaan nga imay ditoy, tawan nga min maitad mo ken kuana. Agmulagat ka mamat lablin. Abay, di mo pa'y nadlaw day ta? Huston, di mo kumamot unay saktan tiriknak. Di na siguro nasangot imay dito eh. Idi pa'y lang anadlaw ko, nga da idumduma ti inam kada kayo nga anak na. Tilang at da maitid na kenkwana ti kay kayat na. Ang amsi ka ngawan maitid na.
Di nakakahikayat. Mami, apay nagsangsangit ka? Ah? Ay, sa anak nga agsangsangit, anak. Napulingan laeng. Linudlod ko nga minti matag. Ikatagtipuling mo, Mami. Ay, awanin anak ko. Ano natin masida? Ah, Sina ka nagkapoy ti trabaho? Adaw ti kamuti nga inikak iti bagoong kan kalamansi. Mangan ka ka din, taigawan kan? Peste, ti kastoy abiyag. Agtrabaho da tao iti hus. Nga mawan pa'y naimas nga ipasangom met. Mangted ka iti igatang iti naimas amasida. Iduldulin mo ti kwartam. Saka agriri. Anya? Ha! Sal, bakit di? apay nga gap-apa kayo ka ni Daddy, Mami. Ko anak, agat atap ngamin ni tatang mo. Ay, nauma ako na. Agpalas ka, tapumanaw tan dito eh. Tarasam anak ko. Papananta, Mami. Mapanta ijayan dalolam. Ay, jak pinapnapan ijay, Mami. Adayo ka di? Kunam idi ang masapul nga da kwarta apagplete ta. Ada ka di kwartata, Mami? Ilakok ti may sang alahas ko. Sige, darasam. Tamangan na sumangpat ni dadim. Nay, handa kayo mat. Lovely na anak. Ni Roger ngay. Anak, agmano ka ni Lolom. Agmano ak, Lolo. Ay na. Nagpintas ti apo ko. Silya, bakit? Adadalablen kan ti anak na. Di kay tumagaray. Mga numakariing to'y ubay. Ngamin ko ni mami na. Tatang, ayan ka di dagiti kakapsat ko. Ada trabaho da, anak. Tunggal Sabado ti panagawid da. Wow, nagpariir dito'y paraangan, Mami. Wan, anak. Ay, kayat ko ti mapanijay kamasitasan, Mami. Ado ti tuwato ijay. Buyaak ida nga agtaytayam. O sige anak, ngam di ka umadadayo, ha? Wan, Mami. Ninanang, di na kami pa'y kailiw nga agina. Amo nang adda kaming kanilovi. Ngam di pa'y rimwar ang makisarita. Adda ko malugan. Tagsubli kami laangan nga agawid. Awan mo't ngami ng tilugan, no kastoy amalaman. Nakaturog ka din ni Lovey. Hindi mo matkaduari muar iti silid. Wan tatang, nakaturugan. Nabannog siguro. Naulaw itay ijebas ang nagluganan mi. Apay adiyo kadwa ti asawam nga may pimasyar. Di na mo nga imay kami, nanang. Linibasan mi ngamin. Nagalas ka ti aramid mo. Kalinipasam ti asawam. Amuyo ka di, nanang. Tatang. Adda amin kan kuwa na ti galad asaan anasayaat. Imut kan kirmat. Nagungat. Kan kang runan iti amin. Nalaing nga agatap. Nagdakas ti aramid na. Isu akagurak. Anya? Agpaiso ka diti bagbagam, anak. Pudno, tatang. Sa anak ang naragsak iti den na ti impaasawa yu kanya. Anak, apay nga mo nagkay ti silid ti baby akasinsin mo. Ado ti nakitak at chocolate. Tinapay, kan gatas iti unag, Mami.
Ikandak man mat, mami. Pudno ka di nga adda kakasta, ijaon. Wan, mami, naikabil iti basit a cabinet. Anak, saan kan nga umunag ijay, wen? Inta gumatang iti lollipop mo. Agpay so, mami? Kumatang ta iti lollipop ko? Wen anak ko. Intan, saan nga agululbod? Apay nga adidak kayat nga ikan iti adda iti cabinet da, mami. Saan mo apakibyangan dagijay? Ta saan mo ako kwa? Nalawag ka di, anak. Napintas ti anak yu kan ni Roger, Lovelyn. Tatang, Ngam, kasano nga yan ti biyagyo? Takunam, asaan ka anaragsak iti den na ti asawam? no kumanagkadkadak idi pinilit dak ang makiasawa kan kwa na. Saan ko maakastoy ti biyag ko? Naragsak kami kumaga ni Jared. Anak, Kano mabalin. Jakon kayat nga agsubli kami itidan na ni Roger. katala. Agyan kayon dito'y balay. Tatang, Pasensyakan ka na kami kaninanang mo No pinilit da ka ang makiasawa ide ka ni Roger. tatang, Ngamsapay kuma. Taagbalbaliw to ti asawam. Tapno agbalin anaragsak ti pamilyayo. Nay, apayan, kasla marigrigatan ka, barok. Marigatan na ka talaga, tata. Agpatulong akman, ta nagsakit ti tiyan ko. Itayak tayo nagkarasubli ti CR, tata. Nay, anya tikinan mo? At daginatang ko alamas, tata. Gaputawan ni Lablin nga gluto. Kinilaw ko na. Ay na, si magti tiyan ko. Ay na, delikado ti agkilaw iti sana sa diwa nga ikan. Sige, taipan ka ni di ospital. Alaman nga rin, tata. Agkapsuta ka talagaan. Agbalin ka ngamin anasayat iti asawam tapno di nakapanawan. Uray asino a babae. No nalabas ti asawa na ay pumanaw. Anya ngay ita. Imbaga na kandidaytakan ka, tata. Sana nga imbaga. Angam agkakaaruba tayo. Makitkitak dagiti sana nasayat nga aramid mo. Isong agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilyam, Roger. Tinasayaat. Agsubli kayon iti pudir ti asawam. Taikampay iti sabali agundaway. Kasaritam anaimbag. tatang, Tano talaga saan nga agbalbaliw. Ay, siya kun ti mangibaga apanawan yaw. kanayon ada kayo kaninanang titinungtungpal ko, tatang. Bayandak kumamot amang ngedang ita. Tatalaga adyak kayatan ti agsubli kan ni Roger. Kas iti kinunak. Ikampay ti asawam iti may kadwa agundaway. Tano talaga saan nga agbalbaliw. Siya kun amis mo ti mangibaga apanawan yon. Nakapanawan ni Lovelyn kan ti anak na. Ngam nadagsan ti barukong ko. Iti anya aga po, lakay. Makonsensyaak. Tasaan anaragsak iti den na ti asawa na. Kaasimat ti anak ta. Saan ka di adakdakas no ni Jared tinagtinagan na? Agore ka. Apayakas la di akon makitkita di tao. Kimaro ti panagbarbartak na. Hindi nakiasawa ti anak ta. Nasaktan siguro Ang amita. Kaslawanan dito'y ayan tayo. Amangan kit di no adan asawa na. Ay. Anya ngay ita ti aramiden ta. Jack amo. Nga mapanak to iji ayan da Lovelyn. Tabi si taak mat ida. Nabayag aditan napnapan ijay.
Manipod addan anak, ti daduma nga anak ta. Impamay sata ti apo ta ditoy. Ngam di ta pa'y pinasyar da Lovelyn. Adayo da mo ngamin. Ala, sumarong karta yun to, ijay ayanda. Imbag ta si Mang Patkan bakit? Kunak numataya kon. Imbag ta nakita nak ni Tata Miguel akaaruba. Kat impan na ka di ospital. Imbag ka. Ta saan ka abang kay anadanon mi? Dung awan nak ka di no nataya kon. Adda nga tapay agtedted alwa. Ita ta napigsa ka kat kanayon naktumanan apasangitan. Ha? Kanayon nak analiday iti sidong mo. Kanayon mo asaktan tiriknak. Bakit? Nariknak ti importansyam. Idinagrigat nawan ka. Kasapulak ti mang tulong kanyak, awan ka. Gapu ta masadot ka nga agluto. Inaramid mon akilawan ti saan arumbang. Patayam ti bukod mo abagi. Oh, adto'y ti kape a pinatimpla. Agyaman ak bakit? Wan gayam. Kumusta nga iti papanyo iti lugar yo? Aging gaita. Jaklat tamarik na ti pamatag dagiti naganak ko kanyak. Nangruna ni nanang. Ha? Ubing kami pa'y idi. Nadlaw kon akay kayat ni nanang dagiti kakabsat ko ngam siya. Awan na aramidak. No di mapapal. Ididimtang ka iti biyag ko. Jak nakarik na iti pamatag mo. Awan ka di ti karbengat ama ipatag. Ha? Naliday ti biyag ko. Tasipod ubingan. Naipaidam ti pamatag kanyak. Sa itang adan asawa. Awan lata pamatag amarik na. Bakit? Kaano nga agbalbaliw ka, Roger? Kaano nga ipariknam ti pamatag mo kada kami iti anak? Sika ka din na ita, Jared? Kimutong ka nabasag ka. Ita lang ang makita ka, Ada trabaho iti sa bali a lugar. Kasta gayam. Dandani di ka nabigpig. Ay, manang. Hmm? Mabalin ka di nga umunag ta di ta kantin. Tagsarita ta. Sige. Nga mabita laang ha. Taama nga no awanton malugan ang agawit. Un mana. Saan ta nga agbayag nga agsarita? Ala, Intan. Nabayag basit at di ka nakitkita. Tapi manaw ka ijipurok tayo. Kumusta kan? Ada ka din asawam. Manipod nagsina ti dalan mi kin Lovelyn. Ninamnamak nga agsinadan tong agasawa. Tapno agsinublian kami. Ngam napayak manang. Iswa na gininumak. Tapno makalipatak. Awan na saya at nga itdan ti arakan ka. Saan ka di asayang laang ti biyag mo? Numang namnama ka iti awan? Lipata mo ti kabsat ko. Addan anak na. Sika, baro ka pa'y laang. Mangkita kan iti sa bali. Manang. Agmay-may sa ni Lovelyn iti biyag ko. Ngamparparigatam ti bagim no kasta ading ko. At daanan asawa ni Lovelyn. Agtalinad iti lagip kan puso ka. Ti babae nga inayat ko, manang. Amuyo ka diyan nagkita kami ka ni Jared. Kat naibaga na nga awan pa'y kano asawa na. Tanamnamaan na nga agsina kano da Lovelyn kan Roger, tatang. Ay, anyan anaso di nga ayat dayta. Talaga anapod no nga ayat. Oray ni Lovelyn ididanda ni makiasawa. Naibaga na kanya nga agnanayon kano ani Jared ti ay ayatin na. No saan kami kumaidi anak ibiyang. Mabalay na.
Asan an naipaidam kadakwada dayta apamatag ken ayat. Agbabawi kayo kadi, iti panang pilit yung makiasawa ni Lovelyn, tatang. Idi nakitak tiliday ti kabsat mo, nakaamirisak. San arumbang adiktaran ti puso ti may sa atao. Uray anya ti kasasaad ti may sa atao. At dakarbangan na nga agragsak. Addan na talgad at trabahok, bakit? Kinsinas kan katapusan ti panagswildok. Nakastra ka kas janitor. Ngam, ayos lang dayta. Nasayat no kasta. Ken nadalos at trabaho dayta. Agurnong ta, para iti anak tang. Nasayaat. Taamom itan a panunutan dayta. Nakaamiris akmatan bakit? Ken husto ka. Pulos adi kayong patag. Iso nga ita, nagbalbaliw akon. Ipatag ken ayatan ka, bakit? Katagkidawak iti pamakawan mo. Ikan na kumay ti gundaway ko amang ipanagnak iti panagbalbaliw ko. Nagsayat dayta adenggan, Roger. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagbaliw mo. Wen bakit? Ikarik. Napanunot ko ti masakbayan ti anak ta. Isong agbalin ako na nasayat nga asawa ken ama iti pamilyata. Kat panghasim ko ma. Di nakisinsina. Roger. Agbalbaliwak para itinasayat a masakbayan tayo a pamilya. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Roger. Manon abulan ti napalabas. Kat ita, adamot din nagbaliwan to'y balay tayo. Limmagda dagiti adigi. Kan adda pa yung dua asilid. Wen bakit? Seled ni Lovie ti maysa. Kan para iti bisita ti maysa. Nasayaat no kasta. Ininutan ta padakkalan to'y balay tayo. Ngamin, agreklamo ni nanang mo. Awan ka no pagturugan na dito eh. Kababayin ka no mapanda makiturturog latan di takaruba adakal ti balayda. No kasta pumasyar da dito eh. O sige, adakan ka dahita lakay. Nasayaat mo't, numapadakkel tato'y balay tayo. Naragsaka kita bakit? Gaputasan mak nga insina. Agdanagak, tamang ano agsinublan kayo kini Jared. Awan dayta iti panunot ko. Gaputa pinanunot ko ti anak ta. Kan maysa, nagbalbaliw kan. Isong awan gapuna nga isina ka. Agyamanak bakit? Bakit? Ay ayatan nak ka di? Roger, Kayat ko lang nga mangag. No ay ayatan nak mat Lovelyn. wan. Ay ayaten ka, Roger. Kat namnamaak ti agtultuloy a panagbalbaliw mo. Nanang, addain sangpet ko apara kada kayo. Inggatangan kayo itinapintas a duster. Kat t-shirt mat kan ni tatang. Adto yo, kitaan yo. Ha? Kita man. Nagpintasan na bestida, anak ko. Ay naagyaman ako na, Lovelyn. Kat, kumusta kayon kini Roger? Nasaya aton tilinangan mi, nanang. Naragsak ka kadiitan. Ngamin, nagbalbaliwan ni Roger. Nanakman, kan manangipatag nga asawa. Maragsak anak para kan ka, anak. Katagyaman, anak. Tasim marungkar ka. Gaputa kailiw kamutin, anak ko. Jak lang amin mapanawan dagiti aw-awirek akakaanakam. Wen nanang, maawatak. Inton maminsan, masapul akadwam ti anak ken asawam,
Takailiw mimot idan. Una nang, inton sumaruno, kaduwak to ida as sumarongkar kada kayo. Kunak no di kan makita, Lovelyn. Inururay ko ti panagkita tamanan. Siya ko na mismo ti imay dito'y balahiyo. Gaputa kayat ka akasarita. Nakasaritak ngamin ni Manang Mayla, maipapankan ka. Lovelyn, Orayem ka no ti panagsinami ka ni Roger. Ngam, saanan ang mapasamak day ta, Jared? Gaputa nagbalbaliwan ni Roger. May sa itan anasayaat a padre di pamilya. no kasta. Awan at talaga tinamnama nga agsinublianta. Nalabit asaan adata tinaituding ititunggal maysa. Iso nga ita, panunutam ti biyag mo. Damag kong aday talaagin inom iti arak ti aramidam. Lovelyn, Maasyan ka iti bagim, Jared. Nagkutong kan. Di mo ko maurayan nga agsakit ka iti nadagsan. Sakbay nga agbalaw ka. Panunutem tinasayaat a masakbayam. Lovelyn, Ijamon ti arak. Kat baliwam meten ti mangrugi. Para itinasayaat a masakbayam. sige, Lovelyn. Agyaman ak iti dayta na sa oma. Manipod ita. Agbalbaliwak maten. Katsapay ko mga ruta. Taagtultuloy. Tinaragsak a pamilyayo kan ni Roger.